ripengrang, sakantikon channel-ona rimchaksoa. Dakemang da·asalde ian andura gittimona re·baa. Dakemang bisongni okamatani gimin re·baa da·asal. Ua bisong re·anggipa somoio song Kristiano changgni bak ra·aha. Dakemana changgnion bisong winner ong·ahamo, skanggipako ong·aha. Dakemang ua bisongni man·gipa tangkachi da·asal songo cha·enga aro picnic dakemo. Bisong changgni man·aha, biaprangde uan Asanango ge·sa man·a, dakemang Chibragalo ge·sa. So, da·o na·a gitalgipa mande ong·ode, ia channel-o na·a channel-ko subscribe ka·e donatpabo, like ka·atbo, share ka·atbo, dakemana ka·mao comment ka·atbomo, da·o angni blog tarigipako maike nika, an·seng nikama nikja, bisongni cha·arangko anga ka·atgen. Dakemang uchi cha·ani ja·mano chrokena, uarangkoba na·songna on·titi cover ka·e mesokatgen. So, niangaibo sakantian, dakemang da·o na·songna uan mikkangni camera-chi anga ka·e mesokatskagen. Mitela. Ade bi·sarangna on·chengena. Chonchongipa bi·sarangna. Oi, mai bijak? Mai bijak? Ha? Mai bijak? Samang re·bana. Nibajak dem. Angni channel-o nina man·jane. Angni channel-o man·jane. Mai bijak? Mai bijak? Matchuak bo. Matchuak. Song Kristianni bijak tama toja? Bang·a songni manderang cha·tokenga, bi·sarangna on·engana. Kandu. Mai mai be·en kandu? Bek. Apa? Acha, acha. Dokan, dokan, name dokan, de, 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 de. De, dokan. Mikkang sangna ia bi·sarang practice ka·enga da·ode. Changbaijok da·ode bisongba. Ua dalarangni dokako nikenba skie da·ode. De, man·ba kal·engaha. Ai, che, kandu, ia mai bijak? Hai, bijak, bijak. Wah, kurang. Ya. Ya, ya, ya. Matchu jul. Matchu jul. Ya, kapa. Ya, kapa. Iasa asol Garo bijak. Ya, Garo bijak. Iasa asol. Yako, yako. Iara wak jul. Oh, iara wak jul. Ai, na·song andura gittimde song Kristianoba cha·na man·ahade. Bilongen gasujok. Song Kristianko manimina, song Kristiano competition re·emina man·aha bisa. Oh, ia na·tok bokena. Na·tok ming alu, tomato. Na·kam cha·a, ia item bang·a. Iara. Na·tok, saladrang, na·kam chutney dongana. Ya, alu matchu. Alu matchuna iara. Bilongen item bang·ade. Iarangan asol player ne. Iarang, ia git dilgipa ian, song Kristian ian git dilgipa. Bilongen gasoaida. Ia git ringgijagipade ia. Aro ia gasubatgipa donga saksa ia. Oh, iaban. Iaban git ringna gasoa bilongen, iarang master-ra gimikan. Song Kristiano bisongan git ringe amatana. Damgni ambana. Asanango damsa, Chibragalo damsa. Dakemina, oh, chia. Guest-rangsa iarangde. Name akon ba? Happy New Year, Happy New Year. Mandekon nigi donga kita. An·seng cha·engjok, mande bang·aha bilongen. Iarangan asol player-rang. Bisongan asol dama doka. Git ring·a dakgipa. Mai bijokko cha·enga? Wakpura, temet, jul, saladrang. Na·kam bitchirangba, na·kam chutney-rang donga ne? Item bang·ade, bilongen. Cha·bo, cha·bo, cha·bo. Cha·bo, cha·bo. Ia maniban ia cha·engaha ia. Mai bijokko cha·enga mani? Aro? Na·ki? Na·tok? O, de, de, de. Mote, na·ara maiko cha·enga? Wak donga, matchu donga. Aro? Kappa, tappa. Na·kam bitchi. O, gimikko cha·aha. Iara aro. Ram dongja. Ha? Ram? Dongja. Sitara. Sitaba dongja, kali wakko, kusi ong·jok. Andora kamchiani gimin. De, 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 namjok, namjok. Attamon nisobo. De, de, attamon nisobo iako nikgen. Alu matchu songbaire bona. Ra·pila nangino. Maike, maike. Bai. Ma·siha. An·ching ia mi bijak sualgiparang bilongen item bang·a, bisong bijak song·an da·salde. Matchu, wak, do·o, na·tok. Na·kam bitchioni kingking donga. Na·tok ritarang donga. Na·songba chrokama? Na·songba ring·a? O, deken. Maiba toa konde, song Kristianni. Mai mai bijakko cha·enga? Aro? Aro? Salad. Na·kam chutney. Aiyo, item bang·a bilongen. Acha, acha. Oi ma, aiyo bilongaha, namaha. Best na, Andura is the best. Mai ra·jajok mi bijak? Ra·ebo. Dongan dongjokbora. Iarangan chroka konde. Ia, iako nikenga mi bijak chroka. Iarangan ga·sie chrokane. Bisongan man·dila. Na bijak ra·ja? Ia, ba bijakan dongjokde. Bijakan dongja, na·song bijakko cha·dokenga. Mi ra·ebo. Iarangsaba nikchani. Bijak ra·bo bijak. Mai, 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 maiko cha·enga? Ia chutney. Ia salad. Salad. Ia wak kappa. Ia matchu jul. Ia matchu jul. Ia wak jul. Ia, nokle item bang·a. Anduranani da·o changsa Christmas bilsi gita dakaijokde mo. Oi, oi, oi. Iara, tapaiko nanira. কষ্ট আছে? Wak pura, o, ia purani mande, pura, pura, pura. Pura cha·ode nade bura man·gnok nade. Pura ong·ode bura man·aba. Ian asol player dama doktimgipa ian. Ia angni baba, ian ga·subatgipa dama doknade. Bilongen ga·suatango doke mesokatgen dikdiksa. Aro ia boss sipai jokai, ia boss dal·batgipa ia, ia, ia. Iano? Ia boss sipai jokai, ia, ia. Iako man·e ka·bo. Ia mi cha·enga da·o. Ia. Mai bijakming cha·enga da·o na? Wak, matchu jul. Matchu jul aro nigide, wak kappa. Pura donga. Ia be·en mi bijak cha·ode da·salde song Kristiano man·giparangni nane. O. Asanao ge·sa, aro Chibragalo ge·sa man·a, Andura gittim. Bilongen an·sengjok. Bijakrangba toaha, number one, number one toaha bisong. Baitaba hajal man·ahana, 60,000 bate man·akon. Ichi da·salde, wak manggimik ra·e, matchu manggimik ra·e cha·enga songo. Bilongen an·sengjok. Chingaba roram ba·se monere grong imana. Cha·ata chingaba. De namjok. Mittelbejok. Chingna name dake on·animan. De namjok. Bilongi namnikgelbijok mo. Aro na·song baita sakrang ianona i·ba? Sakgnisan. Sakgnisan. De mitteljok aro ia ripeng brinikoba, maikoba aganatode namginkon ia. De. Rigen bilongi namgipa, sachian namgipa, aibani bilongi mitteljok, Anduro gittimko. Bijak somoiba bilongi mitteljok. Mikkangchiba, name dakangchimba, chimba. Party-ni ason player-rangna bisongan ge·gniko man·atahana ia changde. Asarangnikomang Chibragalniko. Titi dama doke mesokatbo. Da·asalde walsamang mang kusio geropana. Da·asalde walsamang mang kusio geropana. Dukku chanchina menjo kusio gerobojo. Salde walsamang mang kusio geropana. An·ching. Audio Jungle.